Idi kalman sinarita tayo iti panangamu iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag mo. Kat inbaga tayo nga saan nga naibasar iti rikna no kasano nga maamuam iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag mo. Saan nga maibasar ijay makita ti matam. Saan nga amin nga napinta, saan nga amin nga guwapo kat isu iti pagayatan ni Apo Diyos. Saan nga gaputa nabaknang di jay lugar kat isu iti pagayatan ni Apo Diyos. Saan nga maibasar iti kasjay. Wenno saan nga maibasar no anya iti tinagtaga inap mo idirabi. Hallelujah. Ibaga tayo jay nga maibasar iti sao ni Apo Diyos. Gaputa isu iti kunkunana iti Biblia. It is based on His Word ayatan nga kakabsat. Gaputa heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Hallelujah. Isu nga iti daytoy nga gundaway maikadua nga parte no kasano nga maamuam iti pagayatan ni Apo Diyos. Amom kadino anya iti pagayatan ni Apo Diyos kenka. Ije Jeremiah 17:8. Mayari ka iti maysa nga kayo nga naimula iti igid iti waig. Okay. Nga umunog dagiti ramut na. Kayat nga sawon matibay ka. God wants you to be strong. Okay. Nga saan nga agbuteng no umay iti pudot. Okay. Nga iti bulong na. Kat kanayon nga green. Kan saan nga agdanag inton saan nga agtudtudo. Okay. Year of drought. Year dayjay. How many years of drought saan kang agbutong? Kat saan kang agsardeng agbunga. Amom ti pagayatan ni Apo Diyos ken ka. He wants you to bear fruit. Agbunga ka inyaman nga trabaho. Okay. Isu nga daytoy ti maysa. No sumro ka iti trabaho. Kat agbungbunga ka ijay, makatulong ka ijay, saan ka nga problema ijay, I want to tell you, that is the word, that is the will of God in your life. Okay. Ngum no mapankait di nga trabaho, kat sika iti problema, sika ti agaramid iti problema, saan ka nga makatulong dita, awan iti talnakin ka, saan nga pagayatan ni Apo Diyos dayta ken ka. Okay. Oray kunana ijay Psalms chapter 1 verse 3 kunana, whatever he does prospers. Kunana mat ijay Joshua 1:8 kunana, you will make your way prosperous. Okay, and then you will have good success. Napintas ti plano ni Apo Diyos kadatoy. Okay? Nga kunana pa'y kadigiti Israelitas, you are the head, not the tail. Okay? Sika iti agpapautang, saan nga umututang. Kasano ka nga agbalin nga agpaiso nga bendisyon mo, sika ti kanayon nga umututang. Okay? Isu nga ada iti upat nga ibingay ko, nga mabalin nga makatulong ka datoy. Tapno mabirukan tayo, masarakan tayo iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag tayo. Una, seek godly counsel. Birukan tayo iti nadyusan nga pamagbaga. Gaputa ure dagiti heroes of faith, dagiti kings in the Bible. They need counselors. Adada dagiti mamagbaga kadakwada. Okay, ure ni Moses. Ada ni katugangan na nga nang bagbaga ken kuana. Ket napintas. Ure dagiti kings. Ada dagiti counselors da. Numan pay ada iti speaking counselors, speaking prophet. Okay? Malagip ko ni Micaiah versus DJ 400 prophets. Nga ni King Jehoshaphat kan ni King Joash of Israel. Saan nga pinati ni Micaiah may isa nga propeta. Ti pinati dapat DJ 400 prophets. Kat gaputa saan nga pinati ni Micaiah nga propeta. Okay? Natay ni King of Israel, ijay gubat. Okay.
Ngam kayat ko lang nga ibaga dito kasapulan tayo iti pamagbaga. Do not decide in your own. No kakarkaro mo, that is a great decision. No dakkel day tanga pagdesisyonam. No maipanggap iti pamilya. Maipanggap iti trabaho. Maipanggap iti panakiasawa. Okay, seek God's counsel. Kunana jay Proverbs 1:5, a wise man will hear in increased learning. In a man of understanding will attain wise counsel. Iti masirib nga tao, a man of understanding, agbirok iti mamagbagakin kuana. Okay, Proverbs 11:14. For there is no guidance, the people will fall. No awan dagiti mamagbaga, matnag dagiti tattao. But in abundance of counselors, there is victory. Nagapo kami iti maysa nga saritaan, maipanggap iti adultery. Agyaman tayo ta aduda dagiti mamagbaga. Tapnos sumardon iti adultery, iti basol, ket napintas iti resultana. Gapu ta ada mamagbaga. Nungay awan ti mamagbaga. Awan dagiti counselors. Adi pay agbalin nga kasla Sodom in Gomorrah. Kasapulan tayo iti mamagbaga ayatan nga kakabsat. Psalms 1:1. Dito iti warning kada tayo. Saan tayo nga mapan iti awan Dios na mangbagbaga kada tayo. Adu damot dagi jay piki nga mamagbaga. Dahil ti iwasan tayo ayat nga kakabsat. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Inbaga na dito saan nga dagi awan Dios na iti mamagbaga kada tayo. Nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of scornful. So nga kitaon, no sino iti birukam asit gan nga mamagbagakin ka. Jay ko naktatay, ti mamagbagakin ka, kat masapol di jay amuna ti saon niya ako. Masapol nga di jay agkarkararag, agmeditate iti saon niya ako Diyos, isu iti papanam, nga mamagbagakin ka. Proverbs 12:5 kunana, the thoughts of the righteous are right, but the counsels of the wicked are deceitful. Okay. Mapan kaya jay nalintag. Isu iti mangikararag kanya, mamagbaga kanya. Kat no iti pamagbaga na kat, basar tayo iti saon niya ako Diyos, ikararag tayo. Yadi no kunana kat, that is good. Hallelujah. Isu nga seek godly counsel. And number 2, delight in God's word. Sika nga mismo, masapol maragsakan ka nga mangbirok iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag mo. Nya iti kunana ije Psalms 1:2, His delight is in the law of the Lord. Ti pakaragsakan na ket jay sa saon ni Apo Diyos. Ket iti saon ni Apo Diyos imid-meditate na iti aldaw ken rabi. Okay. Amuyo I'm in third year iti college iti secular takunak nga rod nga mangalak iti geodetic engineering. Ngamin may mat ijay pusok nga saan ka nga agbalin nga engineer, agbalin ka nga mangas kasabat. Mong tinaramid ko is to pray. Agkararag, agbasa iti saon ni Apo Diyos. Hallelujah. Isu nga napanak na kigimo. Inamok, agbasa iti saon ni Apo Diyos, ag-study ak. Isuk gyapon nga sa anak nga nagbalin nga engineer. No di ket nagbalinak nga pastor tata. How many years? Okay, 20 years nga pastor kami nga agasawa. Hallelujah. Masapol nga iti pakaragsakan tayo. Kitaan tayo iti pakaragsakan tayo. Uray ni Apo tayo nga Kristo niya ti kunana, saan laeng tinapay ti pagbiag iti tao.
Nudikat, it is the word of God coming from the mouth of God. Ni Jesus ti mangibagbaga ijay. Nga, saan lang at tinapay ti pagbiag ti tao. Kahit nangasawon, you need the word of God nga iso iti mangidalan ken ka. Hallelujah. Ni Jesus ti mangibagbaga ijay. Joshua 1:8 ini ati kunana, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it day and night. This is not a joke. Sapol ti pakaragsakan tayo kat jay sa unya Apo Diyos. That you may observe to do according to all that is written in it. Okay? And you will make your way prosperous, and then you will have good success. Number 3. Okay, number 1, seek godly counsel. Number 2, delight in God's word. Number 3, trust God's plan for you. Okay. Jeremiah 17:17, nabendisyonan iti tao nga agtalek ken ni Apo Dios. Okay, ni Apo Dios isu iti na mayat. Ada iti napintas nga plano naken ka. Okay? Jeremiah 29:11 kunana, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Napintas ti plano na kanya. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in a future. Saan nga mangdadahal kinyam? Nudiket mangted kin ka iti namnama. Ito iti panunutan nyo isong anong maaksidente kayo, saan nga ni Apo Diyos tinang aksidente ka na kayo. Okay, nung nagsakit kayo, nga ni Apo Diyos tinang sakit ka na kayo. Ano nga pagbasulon ni Apo Diyos ta, DJ kan kanon tayo piman, jay surroundings tayo. Agtalok tayo ti Apo. Siyakat, han ko kumanga kaya ti agpastor. Hallelujah. But I trust God's great plan in my life. Okay. And number 4, dito jay ko naggayang tatay, agkararag ka. Pray. Pray and pray. Ti agbalin nga habit tayo kat agkararag. DJ gadget tayo, isu iti pagpuypuyatan, sino agpuypuyat iti taga po iti gadget. Okay, kapo iti cellphone. Saan nga masirig no agbabad ka iti games, iti agbuybuya ka, iti awan iti masursurong dita. Isu nga awan iti maadal tayo. Anya iti kunana, meditate the word of God day and night. Haan nga agi-games ka day and night. Haan nga kung conforme iti dengdengem day and night. Ini iti kunana, it is the word of God. Inaldaw kan ragi. Okay. Kat aramidon mat ni Apo Diyos diyan bagana nga He will make your way prosperous. Diyan kararag tayo. Antay nga pabasbasulon ni Apo Diyos no saan tayo nga rin mangay. Gaputa naglawag nga day and night. Agkararag ka, Jeremiah 33:3, call to me and I will answer you. Pudno nga sungbatan na ka. Iso nga madijay kanta nga, Apo denggendak ko ma. Denggem ko mahatoy kararag ko. Okay. Tinbagana pudno nga denggendak ka. Ipakita na dagijay na indaklan nga banag mighty things, great and mighty things, which you do not know. Mayat gaan ngagkararag, aduting maamuam. Philippians 4:6 kunana, saan kay ngagdanag. Okay. But in everything by prayer and supplication, amin nga banag agkararag ka, agdawat ka, with thanksgiving, let your request be made known to God. Ibaga tayo niya mga problema. Ibaga tayo ije ama tayo, Abba Father. Amo tayo kadije ama tayo. Isunakat managayat. Sunakat kayat na nga sumbatan dagijay kararag tayo. Okay.
agtalok tayo ken ko madaydayo ti Apo. Hallelujah.